Berikut adalah skema pemasangan relay dengan pengendali negatif dan pengendali positif untuk relay klakson. Pada gambar pertama adalah relay dengan pengendali negatif, yaitu arus positif dari aki menuju ke fuse. Kemudian diteruskan menuju ke bagian relay, yaitu pada pin 30, dan juga di sini bercabang ke pin 86 pada relay. Kemudian dari negatif aki atau bodi menuju pada saklar klakson. Dari saklar klakson, ketika saklar diaktifkan, maka arus negatif mengalir menuju ke pin 85, dan kemudian relay akan aktif atau terhubung, dan kemudian outputnya yaitu pin 87 menuju klakson positif, dan arus akan mengalir kembali menuju pada kutub negatif atau bodi pada kendaraan. Dan pada gambar yang kedua yaitu relay pengendali positif, di mana arus positif mengalir menuju fuse, dan dari fuse mengalir menuju ke pin 30 pada relay, dan juga arus positif masih dialirkan ke bagian tombol klakson. Kemudian arus negatif dari aki atau bodi terhubung dengan pin 85 pada relay. Kemudian saat tombol klakson diaktifkan, maka arus positif mengalir dari saklar klakson menuju pin 86, dan relay menjadi aktif atau bekerja. Outputnya adalah pin 87 menuju positif pada klakson, dan arus akan mengalir kembali ke bagian negatif atau bodi.